Dikrutpi tourist spot Dongkak town pen ang tumdam nanti 15 km an adin paklongkam Karbi Anglong ang tumdam si Dikrutpi Waterfall ang dam jipon penalkem entry fee pinangki 6-wheeler 200 4-wheeler 150 3-wheeler 100 bike scooty nang itu 50 pinangki penang itu parking fee pinangki bus mini bus ponte 100 pinangki winger magic ponte nang itu 40 pinangki car 30 tempo 20 bike 10 nang litum laso video long tek ponlong Dikrutpi tourist spot nang litum video tek ponlong lo ni laso video lo nang litum pan nang paklang pon etpo Dikrutpi tourist spot nang litum tek ponlong lo nang litum laso video keceng pen jutaan like na Dikrutpi tourist spot ni nang litum nang paklang bom lo nang litum laso video keceng pen dijut anang litum lang iknon neli nang litum pan Dikrutpi tourist spot nang litum nampak lang po nang litum laso video keceng pen dijut an lang